giyangkoto a wata iyan, na da niyan osogon a giyangkoto a kapaganad ko agama Islam. Na giyangkoto a taw na kailay niyan a giyangkoto a miyakapiyapiya a manga amal iyan, giyangkoto a aya maana niyan na amal iyan sa alongan a maori. Na amay na kiyatosold sa sorga, na katanoan o wata iyan sa naraka. Sa aya maana niyan, na tharoon iyan a aya maana niyan, di skaniyan pkasold sa sorga ka aya maana niyan na ino ko da makasowa, ino ko miyaposong sangkaya naraka jahannam ka sabap rkaniyan sa da niyan rakn sogo a giyangkoto a aya maana niyan na kapaganad akn sa giyangkoto a kagnaan ko agama tano a agama Islam. O. Na aya maana niyan na poon ka pd ari sa giyoto na so Allah subhanahu wa ta'ala i matao kiran, subhanallah. Giyoto i sabap a di kano pndola ko aya maana niyan na manga wata iyo, kapsogoan iyo kiran ko aya maana niyan na kapsogoan iyo kiran ko aya maana niyan na kapapaganad iran, kapsong iran ko manga madrasa. Oway. Ka sa giyangkaya madrasa na aya di tano di paganadan na giyangkoto a agama Islam. A giyangkoto so aya maana niyan na mala a sabap a kisold tano sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, ka roo tano kaknal a giyangkoto a manga kokoman o agama tano a agama Islam. Oway. Di tano saya di paganadan so Qur'an. Na aya pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'ana wa ta'allamahu, ulbisa yawmal qiyamati tajan min nurin daw'uhu ka daw'ish shams." Sa taw a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam a batiyaan iyan so Qur'an, na inggolalan iyan so kapapadalm on, ulbisa yawmal qiyamati tajan min nur, na pikisngkad on a giyangkoto a aya maana niyan na korona. Subhanallah. Pikisngkad on sa alongan a maori. A giyangkoto a kasindaw niyan na lagid kasindaw o alongan. Wa yuksa walidayhi hullatan. Na pikimbakala ko mbala a loks iyan a giyangkoto a bangkala a la yaqumu bihima ad-dunya, a bangkala a bolawan a di khatimang a doniya. Subhanallah. Pikimbakala sa alongan a maori a giyangkoto a bangkala a bolawan a di khatimang a doniya sii ko loks a giyangkoto a aya maana niyan na taw. Aya maana niyan na wata iyan a piyakapaganad iyan so Qur'an, piyakipaganad iyan a giyangkoto a aya maana niyan na Qur'an. Oway. Sii sktano, na igira so wata tano na pmidalan, na pikisolot iyan rktano a giyangkoto a midal, na tanto o pphakapiya ginawa tano. Pphakapiyapiya ginawa giyangkoto a loks. Na igda ka on sa alongan a maori a aya dn a pkasaksi, aya dn a pkasaksi mbantay na giyangkoto a aya maana niyan na manga taw a langon o taw a miyadn sangkaya doniya. Subhanallah. Na giyanan manga oripn o Allah, manga loks akn, i di kano pmbokla ko manga wata iyo ko aya maana niyan na kipsogo niyo kiran ko aya maana niyan na kapapaganada ko agama tano a agama Islam. Di niyo pipikira i ba so manga wata iyo na giyoto a kipsogo niyo ron ko aya maana niyan na kapaganada ko ilmo. O di na, kapapakasowa niyo kiran sa na ba siran di pakasowa. Oway. Di niyo pipikira ba giyangkoto a wata iyo na pakapakadi niyo siran na ba siran di pakasowa. Sakn na aya maana niyan na gowani na sii ako mangongorit. Oway, adn ta ko Allah di mada so balas iyan. Gowani na korit ako sii ko ragon a 2009, taman sii ko ragon a 2012, odi 2013. Oway, na morit ako saya. Na aya dn a manga ustad akn sii na giyangkaya manga ustad imanto a makatatiliyo masaya. Katawan na sii si Ustad a Samyara, na ustad akn pd anan. Oway. Na aya maana niyan na aya miyabaloy a noto akn sii ko kiyapaganad akn sa Baguio, na giyangkoto aya maana niyan na miyasakbag sii a ilmo. A khapakay a o da ko sii makapangadi na khapakay a di ako makaapas a giyangkoto aya maana niyan na masisinganin akn. Subhanallah. Na giyoto i sabap a di niyo pipikira ba kano sii ko makasowa. Oway. Sa asar ka managontaman kano, na kaoma so masa a skano pman i pakasambi sii aya maana niyan na pphganad, pphamangda ko aya maana niyan na manga morit. Na khapakay a kaoma so masa a skano pman i pmbaloy a manga olowan sii manga ulama. Subhanallah. Na giyoto i di kano pkhadi sa bgr, di pkhadi so manga loks a bgr a kipsogo niyo ko manga wata iyo, ko aya maana niyan na kapphganada ko agama tano a agama Islam. Sa balasan kano ron o Allah, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, sii tano bo tmani sa giyangka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Miyadag iyo mambo a giyangkoto a kiyapakatharo a giyangkoto a wata iyo. Ha? Aya maana niyan na malo miyasakit a poso a giyangkoto, aya maana niyan na kiyapanotolan iyan a giyangkoto a pakapoon iyan. Ha? Giyangkaya madrasa tano na kna o ba da a miyakowa a mapiya. A makaibarat aya sa aya maana niyan na factory. Ay sa ini a pkhapoonan, O pangako ko a mapiya sa giyangkaya balabala ingd. Oway. Datar iyan ini. Aya maana niyan na miyatero iyan rkano a giyangkoto a aya miyabaloy a kapital iyan na so miyasowa iyan sii ilmo. A khapakay a o da sii makakapital, na di makapas a giyangkoto aya maana niyan na singowan iyan a darpa. Oway. Na isa oto aya maana niyan na mipanalamat ami rkano aya maana niyan na kasasabapan sa kapakatitindg a giya.